Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asón báiyain, onorá bála asó né? Te añáttu uggúa Rohingya best committee uggúa ki asé, page asé. Ar uggúa KMTV buli hoór uggúa page asé. Tóile ar uggúa óilde añár ID zibá aññí kúlli. Tóile zetará añár video faiba, añár asól óilde honnúa Rohingya best comedy. Age accíl de fothó yían nái, ehón arekkán bodoli di, KMTV. Tóile iín óilde añár page. Onorá añár page oré zudi follow goró, Facebook ot zaiyóre nam iín maille oboicói faiba. Tóile añáráre ehón YouTube or mazé bekkún báiyainde zetará saáiba, Rohingya Jahangir en hoileyó añár video hámaka incálla aibó, faiba. Tóile aijjar hotá óilde eddúr, hotá nobarái. Onorá ziyán ehón aññí video di, yían saiyó de yíanolla beci cúkuriya onoráre. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.